Sam mung Tibaw ginra mayan rai nga ai, Htansin, Panghka, Pankhan, Maloi mare kahtawng hkan na mung mare masha ni a hpahka sun kaw hkam bawm hte hkam da ai lam ni nga ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang nna sun n lu galaw ai sha, kabai da ra ai lam mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpahka sun hte sun sa lam ni hkan na hkam bawm hte kawa masawn mahkam ni gaw lai wa sai 2021 ni June shata kawn, RCSS hte TNLA SSPP ni Kyauk Me Tibaw mare mayan kaw gasat gala byin ai ten hkam da ai rai nna, gasat gala ganzim nga sai rai tim, hkam bawm hte kawa masawn mahkam ni hpe ya du hkra seng jasan kau ya ai lam n nga shi ai majaw, mare masha ni hkai sun bungli galaw sa lam hta yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Sam mung Tibaw ginra mayan na mung mare masha ni gaw, hpahka sun hpe madung kan bawm magam bungli hku na galaw sha nga ai re. Hkam bawm a majaw mung mare masha ni hkala hkrum ai lam, asak si sum mat ai lam ni jahkring hkring byin nga ai hta, hpahka sun htam masum kaw na htam lahkawng ram gaw kabai shakram kau da ra ai lam mung chye lu ai.